je Radio Trst A snemal 58 pjesmi. Zato vsako soboto poslušajte Mediški zvok okrog 2010 na Radio Trst A. Pred nagrajevanjem se moramo pa zahvaliti na malo ljudi. Vsem bendom, skupinam, pjevcam, avtorjem besedila glasbe, občinega banka za pokroviteljstvo, Lješki Fari, Institutu za slovensko kulturo, Kulturnemu društvu Ivadorinko, zahvalimo se še enkrat Urad Republike Slovenije za Slovencev za mesto po svete. Prav posebna zahvala naj gre Davidu Tomazetiču za produkcijo. Andreju Jusi, ki je naš tehnični mojster. Amalji Sulin za grafično oblikovanje. Giacinto Jusi za video promocijo. Zahvalimo tiste, ki so napravili video za vsako pjesem, zahvalimo vsem. Zahvalimo se člani društva, ki so se puno trudili, da podel se pogod. Zahvalimo posebno te mlade, a nove sodelavce. Zahvalimo Zahvalimo žirije Marka Turelja za ozvočenje na angličiji. Elizabete Augustini za član. Margarito Trusnjak, ki je koordinirala. Anši Burno, hvala tudi vam, ki sta z nas podpirata leto za leto. Hvala vsem. Pojmo na nagrajevanje. Nagrado za najljevš besedilo podari predsednika čezmejnega literarnega društva NIP Marjeta Manfreda. Za najljevš besedilo žirija, ki so jo sestavljali Michele Ovid, Marina Černetič, Ada Tomazetič, Silva Mletič in Juri Palk, je dala največ točk pjesmi Še ki je Andrejina Prusnja. Nagrado za najljevš glasbo podari Istok Cerdol. Za najljevš glasbo žirija, ki so jo sestavljali Andrej Kralj, Istok Cergol, Nikola Tirelli, Jani Sepetavec in Paolo Vezzi, je dala največ točk pjesmi Tle an Sada.
Nagrado Aldo Klodić podari Margarita Trusnjak in vam povija, koro nagrado so zbrali, koja so zbrali ona, Davida in Francesca. Kru za kru nam je bilo eno težko delo, a smo vybrali 3 pjesmi, podle smo morali na koncu zbrati dno, se nam zdi prav vam povedati, ker smo bili zbrali. Nam je bila zelo všeč za nagrado od Alda, pjesem Zaprem me oči, Vinto Klinto, Kriva peta ostajki in brat Matija Černec. Podle na koncu smo morali vybrati in smo tako odločili, da bo pjesem Kriva peta. Davide Reitz. Il batterista. Allora, c'è stato lui italiano. Dai, Davide. Dai, Vanessa. Zadnji. Dobro, sada pridemo na kar ste vi spravili. Nagrado za te mlade podari Andrej Jusa. Stai dritto finché... Andrej? Mladi pod 30 leti so dali narvic glasovu pjesmi Kolua od Amelije Bosuna.
Dobro, smo pri štiri vse vode, in tle imamo tretje mesto. Pokliče na oder našega farja Don Michele Molaro. Na tretje mesto je pa šla pjesem Kao ostane. Besede Margarita Trusnjak, glasba Franko Zordani, pleje Franko Zordani. Antolo jo bomo poslušali nazaj. Algunas veces sola tan subida
Hortensia tu biću tarpi, druga iša ju gasnila luč, ham tam sama stoji. Pajčune se gledaju u vratno za išo poplehan. Tam je starvina, sama mačka, do vijeki lovi. Ka poznam, ka ostane zacana, ka ostane, ka poznam. U tenim koncu da spri, nas zapuštaju sada usiš, a za njima si tudi ti. Kao stane otpotan suzi, podleh vjetar i pohladi. Od sonca kimita življenje davi, od se objevaju tu sjene. Ka poznam, ka ostane zacana, ka ostane, ka poznam. Ka poznam, ka ostane zacana, poznam, ka poznam. Grazie, mi sono sentito come a casa, come una famiglia, grazie. Sada poglejmo dve pašu na druge mjesto. Pokličem na oder županjo općine Hamag, Eljano Fabeno. Na drugo mjesto sta vybrali pjesam Vasovalci. No. Besede Eda Sok, glasba Eda Sok, dijela sta dve fajni ljudi. Ecco
moim ljubcu, od okence zapleł na glas, ker premoćno je ljubica svetila, sva steklana senoda se iskrila, skrila. U kormiku pa kokodaka kikirika, veseli za sanu dalika lisica, to vidila lisica. Stane vam sa rodelja, na skenju vrata zagiblja, lekaj na stenu tak počno čuli, da priživimo stati ne pusti, se vršo če tu posveti, detelji nevarnosti. Sve je spominjao ko je glasovao, i spotkao kao je brata odrivljao, odrivljao. U kormiku pa kokodaka kikirika, vedela veselna stana, dalika lisica, povidila lisica. Po vijeku drage se zazval, o svitu se dao podao, i repeteliče glasno kikirikao, jaskana svetlosti veselo vriskao. Primaš i fajmo štero zna, kako greši daleki san. Sve spogleduje joženice, ko bi najveće presmetnice, svetnice. U kormiku pa kokodaka kikirika, detelji veselna stana, dalika lisica, povidila lisica. Tako je odavde častim blom, ko fantjeva sovali zom. Najdem za tresom cepili obliči, sobome vestože prišli obliči. Tu krejsko osjo sebe šlo, še najbolj nad bjelenco. Zvrčak če so poprpeljak, sono pržubeju, sono stresan, sono stresan. U kormiku pa kokodaka kikirika, veselim veselna stana, dalika lisica, povidila lisica. U kormiku pa kokodaka kikirika, veselim veselna stana, dalika lisica, povidila lisica. Dobro. Smo prišli na koncu. Imam posebno pomočnico sada, ker je zelo pomemben trenutek. Kaj ne? Za nagrado prvega mesta pokličem predsednika Kulturnega društva Rečan, gospoda Giovanni Floreančič.
bomo poslušali nazaj tolo pjesem in sva že pozdrave, a se vidimo čez 2 leti. Največ glasovana pjesem je bila Mini mar, mene ima. Glasba Lodičej so pjele 6 kriva peti.